Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Dan di antara tanda-tanda kekuasaan-Nya ialah Dia menciptakan untukmu istri-istri dari jenismu sendiri, supaya kamu cenderung dan merasa tentram kepadanya, dan dijadikannya di antaramu rasa kasih sayang. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang berpikir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi harrama sifa wa halala nikah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Wa fil Qur'anil Karim, wa min kulli syai'in khalaqna zawjain la'allakum tazakkarun. Wa fil hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba sunnati falaisa minni. Hadirin hadirat para undangan yang berbahagia, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala, pada hari ini kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka meramaikan satu acara pesta perkawinan, yaitu abottingenna wijatta iya dua, Mustaqim sibawa bainena Rizka binti Arifin. Alhamdulillah, kelihatannya ita wijatta dua, ya, sipanrasa mo riterra. Hanya kita hadirin diharapkan doanya, engka ki mello doang wijatta dua, agar ia bisa mampu membina keluarga mencapai sakinah mawaddatan warahmah, insya Allah. Sebabnya menikah sangat mulia sekali. Jadi, iyaro degaga berita api nene meni berarti. Itu sih, mau tambah tahu kamu di. Jadi, ya, sudah ada. Ya. Karena konsep agama dalam bahasa Arab artinya burane degaga bene. Laki-laki yang tidak punya istri. Itu sebab disuruh mana mah, lato-lato aga sebagai mau. Ya, bos. Makanya dipanggil oleh Allah sebab kallolo, oleh karena nikah itu sangat mulia. Makanya orang menikah itu sangat dimuliakan, itu dapat pahala luar biasa. Jihad ini. Karena Rasulullah bersabda, "Man qadda ala iyalihi kana kal mujahid fi sabilillah." Nigi-nigi tu engka benena, ya, asto, ya, engka benena, lalu ia bekerja keras demi untuk mencari rezeki karena istrinya, kana kal mujahid fi sabilillah, diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pappada-pada pahalana tu mammusu pada sabili, ai pura bina nikah. Idi tona ka beneta matu, idi toni wereng appalang, magi namenna. Cuma engka pappasenna ani hai matoba. Ya. De to lo mabbene tamana. Engka persiapan sebelumnya. Di pengadilan, saya pernah membaca salah satu buku keluarga itu. Kebanyakan sudah hampir 75% orang cerai suami istri karena satu faktor utama adalah makadodongi uranena. Makadodo urane. Semero. Makanya anjai mappatoba, mappasang to. Akkeda e sininna orone degaga bainena. Ya, orane degaga bainena. Aja lalo maccaba-caba melo mabbene. Ya. Ekko de mulle passadiangi bainemu, aju-aju maponco namaluru, makkecappanna, alusu todona, engka cado-cado ri seddena bekkotu lengga. Artinya apa? Ini menyalurkan satu nikmat itu ciptaan Allah. Oleh karena ko degaga pasangatta ini, maka tak mau. Akhirnya maka dunia itu perhiasan. Perhiasan tertinggi adalah, perhiasan tertinggi adalah al-mar'atus salihah. Baine makanja. Menikah itu sekarang ini ketika maderiro engka tu pagu e kumpa. Iya malu pagu. Jadi baju putih ni. Jadi itu kawin ahli jipah. Engka tu burung kawin. Itu sekarang. Mengapa? Oleh karena sesuatu haram perlu dijadikan halal. Maka kita terima halal. Pada sebelumnya dia nang gitu-gitu. Bukannya beda, kita jalan ini halal. Nanti Anda mendapat siksa. Itu makanya jadi kalau Anda dihalalkan semua. Itulah kemuliaan agama Islam. Laki-laki harus menghargai perempuan. Perempuan harus menghormati. Mau dimasalahkan, aja menalu janji mulai sini. Ini kecuma apa? Ayo, nampak ras. Oh, foto. Senyum dulu, senyum. Karena Allah Ta'ala, wa min kulli syai'in khalaqna zawjayn, termasuk tumbuhan. Jadi, namu kita tenang makan itu. Mabbene. Aga pakawing ni tenang angin. Niri angin tenang selalu. Artinya apa? Nah, stop. Kau ini belum habis. Makasih, Mister, ya. Kata tu kalau di jengkina baca. Rato-rato majago, apa? Mapute janggona. Ada yang lebih minyak seperti minyak kelapa dikasih. Kali hari ini. Akan lagi mana tu? Nasi sura-sura bawang ni. Malamnya, ya malamnya itu luar biasa. Makan bendena, biasa lagi. Makanannya tegan. Nah, taruh pagi harinya, iya rupanya massanggara lai. Nah, massanggara bendena. Miring motor. Iya rupanya massanggara. Sikumua, sikumuana nasunna, nasunna sanggara. Nasa konro panya sama kawai. Napabbura aku na ya tu. Ya, itu patettong tengah. Jadi itu kalau, artinya yang dimaksud laki-laki yang sudah menikah harus mampu berpikir. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu kedua boleh. Jadi, iya riasengnge qawwamun pore, iya sengnge pore, iyaro i urane narekko yasengngi ane pore, malessi mampupi paggempungi makkappe. Ko de mulle paggempungi makkappe, baja bani mabbene. Itu. Yang kedua, paluru anu majekku. Ko tilomi lirik-lirik kana ko tiba. Tidak bisa ke depan. Bukan. Ayo. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjayn. Jadi Puang Allah Ta'ala napacancaji semua apa yang ada di bumi ini, manusia, binatang, termasuk tumbuh-tumbuhan, makkebali-bali maneng. Apa hikmahnya? La'allakum tazakkarun, agar supaya manusia itu mampu mengambil pelajaran. Ita siga nyamenna. Tappa engka makkunrai napancaji Puang Allah Ta'ala dipabene. Wah, cuppuni. Kenikmatan tertinggi di dunia, alam nikah. Ku degaga bene, mu maga kanjana gertang dia, bapak kotong tu bawang. Nah, itu. Tujuan utamanya adalah tazakkarun, agar supaya iro-iro tauwe engka beneu manyameng-nyameng, tazakkarun, bersyukurlah kepada Allah. Artinya apa? Puncak kesyukuran ketika kita mampu beribadah. Oleh karena itu, salah seorang sufi mengatakan, keberhasilan seorang suami terhadap istri adalah ketika seorang suami mampu mengantar istrinya melaksanakan sholat lima waktu. Ikku de nasempajang beneta, negara apa? Ya, tugas. Mau massempajang lagi idi lakkaie. Kenapa? Istri tidak sholat. Idi jolo dicalla kubure, suami dulu. Makanya ada riwayat, ikko engka baine suro sempajang lakkainna, lalu suami itu sholat, 500 taung mettamana suruga bainena, nappa tama suruga lakkainna ri munri. Itu mulianya. Tapi ko engka baine de nassempajang, mate ko lebbi lolo dipaluppa di ulunna, karena de nassempajang benemu, kamu tidak tanggung jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita berdoa bersama. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Barakallahu lak wa baraka alaika wa baraka ala kulli wahidin minkuma fi sahibika wa jama'a bainakuma fil khair wa afiyah. Wa zawwarakum at-taqwa wa sayyara lakum al-khair aina ma kuntuma wa razaqakum al-mal wal banin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina wa qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sebelum saya tutup, atas nama keluarga Ambo Ala Senabe mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada semua pihak, ya. Karena bantuan ta, baik materi maupun non materi, akhirnya acara ini dapat terlaksana dengan baik. Sekaligus ucapan minta maaf, engka mana tersalah, mulai dari beredarnya undangan, engka mana cetak undangan salah, berbeda dengan nama yang sebenarnya, dari keluarga Ambo Ala saya minta maaf. Sekaligus engka kirim minta maaf juga yang ada sesuatu hal yang engka temmau de namagello baunna, engka to taita de namakanja. Semuanya itu dari keluarga Ambo Ala saya mengucapkan minta maaf yang sebesar-besarnya. Pakoniro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pernikahan tadi. Maka berakhir pulalah seluruh rangkaian acara pada hari ini. Kami mengajak hadirin wal hadirat membaca hamdalah. Kami persilahkan hadirin wal hadirat mencicipi ala kadarnya.